Acara ini disponsori oleh Pemirsa Pemkab Klungkung sampun metaki-taki di sejroning nampenin penincapan harga pebuat pokok ring Nusa Penida, disampun harga BBM kauningen nincap. Tim pengendali inflasi daerah taler ngelaksana yang rapat, mau usaha nek tegang harga pebuat pokok ring Klungkung daratan rumah suk ring Nusa Penida. Bupati Klungkung Inyoman Suwirte mausang, wenten penincapan harga retail antuk harga grosir ring Klungkung daratan. Risampun rauh ring Kepulauan Nusa Penida, harganyane taler sampun ngemalang. Sekadi imbe, indi harga bawang saking Bima, rauh mangkin antuk grosir ring pasar Galiran, mepengharga kalih dasa tali rupiah a kilogram. Nanging harga retail ring pasar Galiran kalih likur tali rupiah a kilogram. Penincapan harga bawang inucap taler kepanggih ring pasar Mentigi saha Lembongan Nusa Penida sane sampun mungguh ring sasur tali rupiah a kilogram. Tios harga bawang, harga pedas merah taler keuningin nincap. Yening ring Klungkung daratan harga pedas merah pedang dasa tali rupiah a kilogram, nanging ring Nusa Penida harganyane kantos 6 dasa tali rupiah a kilogram. Punika taler indi harga beras premium, ring harga grosir keadol 11 tali rupiah a kilogram, raris harga retail 11 tali ulungatus rupiah a kilogram, tur ring Nusa Penida harganyane roras tali rupiah a kilogram. Ring sejeroning pengupaya nampenin penincapan harga inucap, Bupati Suwirte ritatkala rapat langsung mutusan antuk intervensi harga pasar melarapan ngangge dana belanja tidak berguna utawi BTT. Bupati Suwirte taler nguduhang, Dinas Koperasi Usaha Kecil dan Menengah dan Perdagangan Klungkung memperkanti kesarengin mekatah baga sane mempai ketan. Sri Wiatnyana, Denpos, Nguningayang.